Amo, però vai piano, eh, se ti puoi... Piano, stronzo! Oh! Eh, facci un cenno quando... Vai, vai! Vai, Giacane! Oh, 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 oh! Sto vogliando! Oh, oh, oh! Altra, altra! Ora è bene! Dile alla ministra! Olè, olè, olè! Oh, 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 oh! Oh, fai il programma a me, Giacane? No, Renga! Oh, no, no! Oh, no! Oh, ma è qua! Sono con le carchino sparaflesciose le girando! Stai prendendo poco? Nooo! Tasta, guarda quanto sono badate queste cartine! Nooo! Fantastico! Sono le girandole! Le girandole! Ancora? Fantastico! Ah, guau, guau! Eh, te l'ho detto! Se non mi... Poi che mi lascia a scuola? Mi ci fa per provare! Vai, adesso... No, no, ferma!